Regardez donc, race insensée, les pas des générations, toute la route n'est tracée que des débris des nations. Trônes, hôtels, temples, portiques, peuples, royaumes, républiques sont la poussière du chemin. Et l'histoire, écho de la tombe, n'est que le bruit de ce qui tombe sur la route du genre humain. Plus vous descendez dans les âges, plus ce bruit s'élève en croissant, comme en approchant des rivages, que bat le flot retentissant. Voyez passer l'esprit de l'homme, de Thèbes et de Memphis à Rome, voyageur terrible en tout lieu, partout brisant ce qui l'élève, partout de la torche ou du glaive, faisant place à l'esprit de Dieu. Il passe au milieu des tempêtes, par les foudres du Sinaï, par les verges de ses prophètes, par les temples d'Adonai. Foulant ses jougs, brisant ses maîtres, il change ses rois pour ses prêtres, change ses prêtres pour des rois. Puis, broyant palais, tabernacle, il sème ses débris d'oracles, avec les débris de ses lois. Déployant ses ailes rapides, il plonge au désert de même nom. Le voilà sous les pyramides, le voici sur le Parthénon. Là, cachant au regard de l'homme les fondements du pouvoir, comme sous d'un temple mystérieux, là, jetant au vent populaire, comme le grain criblé sur l'air, les lois, les dogmes et les dieux. Là, de cet assaut de paroles, il guide Alexandre au combat, l'aigle sanglant du Capitole, sur le monde à son doigt s'abat. L'univers n'est plus qu'un empire. Mais déjà l'esprit se retire, les peuples, poussant un cri, comme un navet dessein d'esclaves, dont on a brisé les entraves, se sauve avec un débris. Levez-vous, Gaule et Germanie, l'heure de la vengeance est là. Des ruines, c'est le génie qui prend les rênes d'Attila. Loi, forum, Dieu, faisceau, tout croule, dans l'ornière de sang tout roule, tout s'éteint, tout fume. Il fait nuit, pour que l'ombre encore fasse mieux éclater l'aurore du jour où son doigt vous conduit. L'homme se tourne à cette flamme, mais revient la regardant. Charlemagne en fait la grande âme dont il anime l'Occident. Il meurt, son colosse d'empire, en lambeaux vivants se déchire, comme un vaste et pesant manteau, fait pour les robustes épaules, qui portaient le Rhin et les Gaules, et l'esprit reprend son marteau. De ces nations mutilées, sans peuple naissent sous ses pas, race barbare et mêlée, que leur mère ne connaît pas. Les uns indomptés et farouches, les autres rongeant dans leur bouche, les morts des tyrans ou des dieux. Mais l'esprit, par diverses routes, à son tour leur assigne à toutes un rendez-vous mystérieux. Pour les pousser où Dieu les mène, l'esprit humain prend son détour et revêt chaque forme humaine selon les hommes et les jours. Ici conquérant, il balaie les vieux peuples comme livrés. Là, sublime navigateur, l'instinct d'une immense conquête lui fait chercher dans la tempête un monde à travers l'équateur. Tantôt il coule la pensée en bronze palpable et vivant, et la parole retracée court et brise comme le vent. Tantôt, pour mettre un siècle en poudre, il éclate comme la foudre, dans un mot de feu, liberté. Puis, dégoûté de son ouvrage, de mots qui tonnent davantage, il réveille l'humanité. Et tout se fond, croule et chancelle, et, comme un flot du flot chassé, le temps sur le temps s'amoncelle, et le présent sur le passé. Et sur ce sable où tout s'enfonce, quoi donc, ô mortels, vous annonce l'immuable que vous cherchez? Je ne vois que poussière et lutte, je n'entends que l'immense chute du temps qui tombe et dit « Marchez ».